Lockdown ni jorabo kami fataro aguliwo fatar hastiwo thange samung khlai maya ni jora abni berese jero fataro ongkhuri samung khlai tongiyo borobo kamiwo bathani omthai thi kalaima thaino kifili ma phaibekya rungno kotor rungno rungdogo tabo class ingya thangna bunangya toto samung online banyo khlaijagi payo abo hai jorabo tiprasha rung smedo kamiwo tongibo jora magna khlaiawi chamung tai ajubuni lama rutuklai tongo Shabrum bukaksini lotowa amsaini shiklaro nogo haino asugui tongyawi bolongo mukhitim khollayo hapung hatai bakhoglaye thampi warjagi hadimi kasle khlaye nogni haksalo bolongo thangai mukhitim phailayo kholilayo abahkeno rang ajui tongmatabu nujagi tongkha tiprasa rung srmeroni bisin naini bedi hani lukuro norok nukhana khapangni takhukte bukuksong yango moya naitungo brok nini aguli amsai porinai rok nini college porinai rok haifano tabuk lockdown ni jora rok hangkeba moya rok naina phaijak truk nani cameraman nang yango phai brok no kichap kunukdi hanang koyo yango nukhana moya nainai phaijak nini ayang bulung bisingono tabuk noknogo achugui tungyawi moya naini phaijak norok no phunuknai norok naitungdi chiniya srang jati channel no hambai moya mankhana bla norok manja arbo nainai busuk bag langnai tini bag kaisa na kunni jaksuman langnai tha tini nogrok bai busuk sali jaga bistor salo no hatiro gole phalia nabla phalbo phalnai sabu sanai mankhali omo gandri bulungni untuk mahlaisa omo mosoka thangroi guduk bremaroi gudok acha moyani logi no abo mankha moyan logi mankha tabune jorawo hasuk bolongo muya jaikhono manthogo hainibai kamini ring srnai shiklaro muya phali phanada rang ajiwi lekhapone rang jugali mano huni wansuklai bolongo ongkholaija bolongo muya chamung buthai gandri akura butoglai tongnai mani nujagi tongkhatabo khapangni takhukte bukuksong bolongo amo haino ini thamjang ni sing mano bolongo podre pot manai mano phiaba belaino thampui rok botungo sing norok no phunuknai abono ongkha chini prasarok ni chamung ang norok no sai phunuksinai belaino kothok abono hono thamjang ba thamjang hono chini kami amchai tungi tungnai belaino kothok norogo chana hingke phaidi bolongo moya naititi nini bolongni samung tangtiti no abo hairok nini yango cherai rok cameraman nang phunungnan kise koyo yango cherai rok bo kajak phiaba norok bo asrang jati channel naitungnai khapangni takhukte bukuksong norok bo agulio tongya waisa phano nini abo hai bolong dogo phai nainani bagai sing koyo phiaba belaino kothoko mo amono thamjang hono belani kothau norok chuyawi naitungdi srang jati channel itakuk nungkhle boroni angkhle luduani se aro tumani phaile ka asuk bulung kothoro kutugo ero phaika mairo moya nai ni mande man kha moya taugo maya kho arbo manai nai se hatiro go busukle manlbo keji are bisi maya 20 টাকা 30 টাকা khlai mano আর নরক ফালদি ফালাইনা চানাই ফালনি বাগৈ আচ্ছা তাকো নির্মুং আর মুং khlai niranjan এই ময়ারক মানখা যে তিনি মানখা কম বেস নাই মানে তার কাইসা দাকে পড়া কিসানা লাংনা মানে তপিন তো বেশি মাইয়া হো আচ্ছা নিন্দলক যত স্টুডেন্ট রক নাবলা স্টুডেন্ট সব কলেজ পড়ি নাই মাধ্যমিক পাস করে যাতো কাইনাই তারপরে 12 ফাইনাল যাতো কাইথাম অবতি লকডাউন জোর আর নুগুতুং যাওই মুইরক নাই তুমু হ্যাঁ আর নংখলে ব কলেজ নি আঙ্কলে ইবলিনা কলেজ নি আচ্ছা নরক ই যে ময়ারক ফালদি ফালাইনা চানাই
Tomaklane phalo phalno jabo sanai pha. Kisa income bo khanabla income. Income aro boso moya keji inkle 20 টাকা bo busung manai. Lam hukle kasal. Pura kai bisu khai kanok. Jung tung pray 11-12 জন thai tung Full team. full team. আচ্ছা ময়া নাইনি ফাই তিনি আগেরও তনরক টাউনও গতুঙ্গো কলেজ রব পরিতুঙ্গো হংক্লাবা তাকতো আম হাইজোর আরগো বুলুঙ্গো ফাই তো দিতম ফুক জাকা Tungfuk jago tobo hongke chani bruk jani tonte jenghle chathipa. দ তাকুক ময়ারক মানদে মানখা Manja. বুসুং মানখা Apni manja. দে কাইসারক আচ্ছা আও ময়ারক নাই থামিও কিসে কষ্ট রক করি দিবা Kosto tungu. রকরক দিকা Kaya kom khai. বাজারক বুসুকলে মান কেজি Keji 40 টাকা. তাকবো Tawo তিনরক অবশ্য আদে চানাই না ফানলাই sanai. চানাইন বাগৈ ন পারাখলা বড় Parakhle lo dua. ওহো tabuk beleno tong pesibni jora ajmning lama kufungja obahai jora wo thangi tongnani bagai lama phugui manai rogno jora bai baksa gedalai manai hani bai ajimu kuri hni nogo asugu tongya wino tipra ha amani khuriwo manthoma chamurongno ajmning lama slamainani bagai lekha pora khlai tongnai sabrum bakakse lodwa amjani siklaro kholawo ongkhorja abahai samung borongni kaisa bolai jangna banta kalayo hni wansugo hasteni wansukurong lokuro Sabrumni unggai Premanandani report serang jati.